POF Muolhoi YouTube channel thlirtuhai popo in rengin chibai. Vawisun hin Assam rama Hmar nau laia literature thu le hla tienga mi poimaw tak le chuongchun kohran rawngbawlna tieng khawma mi poimaw tak el Upa Doctor Vanlaltluonga Bapui hohlimpuina ei nei ding a nih a. Hi program hi a tawp chena lo thlir dingin ka hung fiel cheu. Le hun hmasa taka Pu, vawisun hun ṭha i mi pek leiin lawmthu kan hei hril hmasa tak ni sien la. Ei hohlimna dinga hmasa taka ka hei hriet nuom chu, pieng le murna i nu le pa, i sung le kuohai, i tu le tehai chen khawm ni sien la, khanghai kha hmasa taka dingin mi hei hril pek la nuom a um. Ka hming chu Vanlaltluonga Bapui ti kha ni la, Vanlaltluong ti an sak hi a na. Bormuolkawi khuoa kum 1943 November ni 14-a kha pieng ka nih a. Amiruokchu 44-a record a lo um lak lo leiin 44-a pieng angin ka thi chena um dinga ka document popo-a khawm a um an tah. November ni 14, 1944. Chuong a ni chun tukum hi ka kum 80 lutna ding a nih. Ka pa chu Pastor Ngulkung Bapui a nih a. Kan pieng lai chun kohran upa a na. Chu hnunga chun tirkovin an namdet nawk a. Chu hnunga chun pastor exam a thaw a, pastor-in an namdet nawk. Voi thum ordination chang pawla mi kha nih. Ka nu chu Dartlingzo a nih a, kum 1964 khan Shillong-a damdawi ina kan zun enkawl a, a mi thisan a. Keiin iengkim ka zu buoipui nghe nghe a nih. Chun U Reng hi pasal pali le nuhmei pathum kan nih a. Ka sanghai nuhmei pahni an la dam a, chun pasal pahni an la dam bawk a, kei le panga kan la dam a ni chu, pahni an thi ta a. Chun nau hi nuhmei pahni le pasal pahni ka nei a, a rengin pali. Kum 1966 khan Pi Thillalhnem le kan innei a. Aman kum 2013 khan a mi liemsan ta a. Chu ka nauhai hi upa tak chu, a pui kan ti la chu Vanlalmalsawmi a na, chun Vanlalmuanpuia, chun Vanlalmawipui, chun Vanlalremsanga. Tuta la damhai po hi Mizorama um an ni ta a. An unu a mi umpui nu tak khan a mi thisan leiin kei ka khat chauin hi lai hin ka um an ta. Tu le tehai khawm chu ei nei nil nel a, ka nau pasalhai a inthokin pakhat, nau pasal tupa ka nei a, nau nuhmei a inthokin tupa pahni le tunu pahni ka nei. Le lawm a um chieng takin i sung le kuohai, i piengnahai, chun nu le pa hminghai khawm mi hril pek a lawm um khawp el a. A nawk a, ka zuk hriet nuom chu tuhin inchukna tieng pang khan maw, i Bormuolkawi khuo, thingtlang zuk ti inla, i ṭawng mawi naw ni, naw sien la, Bormuolkawi khuo inthoka pieng khan, iengtin am i inchuknahai i hung ṭan a, chun ieng chen am inchuk tihai kha mi zuk hril pek nawk la, la um a tih. 1952 hma khan chu sikul mumal a um naw a, kohranin sikul a hung hawng hlak a, zan sikul dam. Chuong chun kan kai a, Lusei ṭawngin, Mizo ṭawng hin kan inchuk hlak a. Chun direct method English an hung thaw khan a textbook kha kan lak ve a, an mi inchuktir vel a. Ana chu zirtirtu an hung inthleng khan a bul ei ṭan nawk a, a tung tieng ei fe pei a, pawl thum, pawl hni, pawl thum ei phak ta hnunga zirtirtu thar a hung nawk leh a, aw khan ei zu ṭan nawk a, hmasawnna kha um thei lo. Kum 1952 December thla khan sawrkarin Junior Basic School a mi hung pek a. Chutaka inthok chun sikul kha a mumal a. Ana chu kei ka kai hman ta naw a. 53 kum khat chie ka kai a. 53 tawpa khan Haflong-a scholarship exam-in ka hung a. Pawl li chu Haflong-a ka zawm a. Chutaka inthokin ka um sawng an ta. Chu Government High School-a ka kai a. 62-in matric ka pass a. Chu zoa chun Haflong-a college an 61 khan an lo hawng a, vangneithlak takin. Chutaka chun PUC ti kha ka zu ko ve nawlh a. 64-a inthok khan sawrkar sinthaw pumin Haflong Government College-a zan college ngawtin BA ka zo a nih. BA chen maw, Haflong Government College ko. Chu tuta mi chu i secular tieng deu ti inla, khawvel tieng deu inchukna kha nia. I kha khela khan i a dang dang khawm i inchuk zawm maw, a hnung tieng ei ti, a hnung tieng pang khan. Aw. Pathien thu tienghai khawm, hai kha inchuk a, khanghai khawm kha mi zuk hril pek sa thei la ṭha. Aw, kha chu i 67-in high school zirtirtu sin ka zawm a. Synod-a hin 70 kumin kan sawn a, taka inthawk chun deputation-in sawrkarin zirtirtu ni zing pum khan 74 khan a mi tir a, BT 75 khan ka zu zo a. Chun headmaster-in kan um a, kha hnung khan khuva America rama Masters in Christian Education ti kha ka zu thaw a, Reformed Seminary Jackson-a. 84 khan ka fe thla a, 85 August thlain ka hung kir nawk a nih. Chu chu, chu hnunga chun BD kha external-in kan register a. 87 mani aw kan register kha. An mi pawm, an mi phal pek a. Chu in tieng ka tiem a, Cherrapunji-a dam khun ka zu exam hlak a. Chera Theological College-a khun. Voi khat chu Jorhat-a ding khan mi ti a, ana chu rem naw hlak el a. Chera ngawta khun ka exam zo niin ka hriet. Chun 93, 92 khan ka zo a, 93 khan BD degree an mi pek, second class-in ka zo a nih, B grade-in. Chuong a ni chun inchungna tieng chun BA, BT, BD, MCE maw ei ti kha. Chu chen chu kan hai chu ni a. Inchukna, zuk tieng lai inchukna tieng ei zuk hril lai zing khan, inchukna kha a va ni kher naw khawmin, a hnung tieng daia, i sinthawna hnung tieng dai ni sien la khawm, Doctor of Literature maw, ti hai khawm kha i dawng a, khang lai, kha laia mi khawm kha mi zuk hril. An chukna khan Dibrugarh University-a kum khat deu thaw, Teaching of English as Second Language ti hi training ka nei bawk a. Chuleiin chun English teacher an ti hai ang kha chu ka ni ve tho a nih, ET an ti hai ang kha. Chu hnunga chun, i ngai hriet phak khawm ni lo, khu Florida khun Christian Deemed University open-in a lo um a. Chu hai chun kum 2011 khan D.Litt degree kha an mi hung pek a nih. Lekhabu hai lo ziek a, chun net-a hai khawm ei hming hai a lo chuong a. Chu hma chun tin la, chu chena chun 1994-a inthawka 2008, 10 hai chena khan lekhabu kha tam fe ka lo ziek hman a, chu baka university tam fea paper ka lo present hman a. North East University hai hi ka fe nawna chu pakhat pahni chau a nih. Dibrugarh, Manipur, Tezpur, Guwahati, NEHU, Mizoram ti hai hi paper present-in ka fe vawng a nih. Chu naw khawm chun paper kan ziekpui hai through-in foreign university pahnia khawm kan paper ziek, joint paper kha maw, an tiem lang a nih. Khang hai khawm kha university level-a chun ei ṭhang vena, ei present ang khan mi pawm pek tho a. Khang vel hai kha a ni tak leiin, net-a khawm, inflip net-a manen naw le khang academic circle-a khan ei hming kha lo inlang tam tak lei khawm kha ni ngat a. Iengtin amani mi an mi hung pek a, an mi hung pek chu ei ti ei lo pawm ve ku kha naw. Ienga chuonga inchukna hranpa nei khawm ka ni nawh. Amiruokchu 94-a inthawk khan hi linguistics an ti a hin, sawrkarin an mi hung expose hlak el a, Central Institute of Indian Languages hai hin. Chu hma deu chun khu Gujarat-a khun iengkhat Sahitya Academy an ti hi a branch an nei a, Bhasha an ti a. Chu hai le chun Hmar chungchang hi kan lo ziek hlak a, tam fe kan ti a. Chun Surabhi an ti hai ang deua thaw ding khawm khan an mi hung ti a. Tuolpuia fe a, Sikpui lam hang thaw a, khanga ei khawsa zie hai kha inlangtir ding ti ang khan scheme kan siem a nih. Ana chu kan puitling thei ta naw a. Kha lei khan thaw lovin a um sawng ta a. Anni kha Central Government-a Sahitya Academy hi hieng lawmman hai khawm an pek hlak hi te, khanga contribution nei rawn hai kha. Khang em kha lo ni naw khawmin, ṭum khat lem chu khu India ram laili Madhya Pradesh le Uttar Pradesh le chun Andhra chenin zu fanga Gujarat-a base-in ni tam fe kha university-a mi hai le hi tienga North East-a khanga sociolinguistic field-a lo inhmanghai kha, professor dam, chun head of department dam, chun social worker ti hai le khan an min fe tir a. Phoolan Devi khawsakna hmunhai kha, Dacoit Queen an ti el nu kha maw. Khanghai po po a tribal umnahai po po kha central government a min zun fang tir vawng a nih. Kei kha a hotu ngirhmun an mi pek nghe kha ieng le ieng kara khang an hung hriet am ni khawm ka hriet nawh. Kha lei khan kha degree kha chu chawimawina anga ka dawng a nih. A ropui khawp el kha kha, khu lai Boromul Kual khuo inthawka inṭanin ti ngei ti. A khan khi lai chen an sang tieng pang maw, literature tieng panga kha doctorate degree chen i dawng thei a um kha. I ropui khawp el ti kha i zuk hriet thei a. I kha taka khan nang chu i ti ngei ti i hringnuna ding chun i sinthawna le rawngbawlna khan kawp ang khan ka zuk hriet thei a, a san chu hi lai mission tieng panga rawngbawlna i nei kha lei khan, kha lai hmuna khan i sinthawna kha i rawngbawlna khawm ni zing tho, tieng pang khawm ni tho khan, kha lai hmuna sinthawna maw ti bik ei ti kha i hung ṭanna kha, ieng lai inthawkin am i hung ṭan a ti hai kha ieng sin sin am i lo thaw a nih ti hai kha mi hei hril pek naw. College ka kai sung khan police a san clerk sin ka va thaw a. Ka van tla ran le an mi exam tir a, an mi lak hlau el a, April ni 1, 1964 a inthawk khan ka thaw ṭan a. Chu Muolhoi a khun Reverend Hrilrokhum hai, Reverend Thangchawilo hai khan Muolhoi Christian High School ti khan lo hawng a. A khan BA ka hung pass khan hung ṭhang ve ta la, hung ṭhangpui ve la an mi ti a. Ka hni khawm an nawh, an mi fiel a, Sova clerk sin kha ka ban a. August ni 14, 1967 khan ka bang a. Ni 15 kha Independence Day a na, ni 16 August a khan Muolhoi High School ka zu zawm a nih. Muolhoi Christian High School kha. A khan kan thaw a, an le kei kha a pu ro kha headmaster angin um sien la khawm office tieng ieng ieng amani thil thaw ding kha um le assistant headmaster ang khan ka ṭhang a. Diphu inspector hnuoia um kan la ni leiin Diphu a dam khin fe ṭul hlak a khang a. Ei pu a fe thei ngai naw lei khan kei kha a fe taka ka ṭhang a. Chu a hnunga Muolhoi Christian ti kha sorkar tienga inthawkin Christian hi chu thaw naw unla, Muolhoi High School ti unla, a sikul kha hung ṭhangpui kan ta ti ang zawnga um lei kha amani Christian kha hung ni thei ta naw a. A ping khan kha lai zing khan 69 vel khan Synod a hin a hmaa mission sikul hai lo nei a, kohranin rawngbawlna ṭha taka ei lo nei, hi laia hotu mi tam tak khawm ei sikula suok lo ni hai chu sunzawm ei tih ti lungril khan hung nei a. Chuleiin chun 1969 khan chu thu chu an pass a, Synod High School hawng ding khan thu a lo um ta a. Chu 1970 a inthawk khan, hi laia an hawng ding khan, hi tieng hin hung vel rawh a mi ti a, Reverend Hrilrokhum khan. Chu kei khawm chu Muolhoi ka maksan a, ka hung vel a. Muolhoia ka um sung khan chu Dibrugarh University a English teacher training khawm chu ka thaw a nih. Ana chu ka hung maksan a, hi lai hin January ni 29, 1970 khan Synod High School hi, CHT Synod High School hi kan hawng a nih. Chu lai chun ei pu a na chun Pu Thinga Nampui le kei le Pu Lalkhup an ti a, mi pali chi khan kan hawng ṭan a nih. Pawl 1 a inthawka pawl 7 chen kha kan hawng a. Chu lai khawm chun assistant headmaster kha an mi ti tho a. A designation khan mi pek tho a nih, khu laia ka lo ni tak lei khan. Le chu taka inthawk chun i kha kha teacher ang, assistant headmaster ang ni sien la. Khan ieng tik kumin am headmaster i hung kai a, chun kha hnung khan maw ieng chen am i thawk. Kha hnung khan te khawlai lai am i thawk nawk hai kha sin. Aw, ieng kha 74 khan sorkarin BT inchuk ding khan a mi tir a, 75 in ka hung zo a. December 75 in result a suok a. Second class sawmna ka ni a, Guwahati University a. Kei a chunga khan tribal tu khawm an um nawh. Chapo thu ni naw sien la. Kha lai khan chu hming po po, a pass hai hming po po kha Assam Tribune an hung suok vawng la. 75 a hung tawp a, 76 a khan BT kha ka hung ni ta bawk le. Chun State Selection Commission a khan interview ka lo zu thaw a. Headmaster ding khan selection grade kha ka zu hmu a. Ka nuom chun sawrkar sikula khawm insawn a headmaster ni el thei ding khan gazette notification chen khawm ka hming a suok a nih. Ana chu ka nuam naw, hi laia dinga rawngbawl dinga inpek hai ni ta lei khan 76 April thla inthawk khan niin ka hriet. Headmaster sin kha a mi pek a. Ei pu Reverend Doctor Hrirokhum khan a chawlsan a. Kei rawi khan kan thawn ta. Chu hnunga chun 2000 kum chen kha chu position-a chun ka thawk a. Chun a hma khawma rawngbawlna lien lem, hieng sikul chau ni lova chanchin ṭha puong dar rawngbawlna a fe hi lungrila ka nei rawp rawp hlak a. Voi khat chu Dimasa laia fe ngei ti ka ti leh kan nu khan, an leh ei sungin fe ngei ta, Dimasa lai thingtlang ei va um el ding a nih a ti a. Ni naw ni ka ti leh, an ei nauhai mihriem ei insuo naw ding a ni chu, chuong chu la ni naw raw se, nakie le remchang la zawng ei tih a ti a. Khang a ti lei khan naupang an hung puitling khan Council for World Mission-a ding khan kan inpek a. Kha inpekna kha khuva Congregational Federation of United Kingdom khan an lo hmu a, member kohran khan na. Anni khan an General Secretary Assembly inkhawmpuia a hung a, khi va Kolasib-a inkhawmpui ṭuma khan kan inhmu a. I hming kan lo hmu a, khu hi field ding che a hung ka ni ta. Chuonga in mi sak an leh hung ka ta el chu teh kan ti a. Kha kum ma khan, 2000 kum khan September thla inthawka zawm ding khan an mi ti a. August thlain kan fe thla a, visa vel kan hang ngaituo khan a lo khir khawp el a, sin thaw dinga fe kha an phal rak naw a. Chun chu baka khu tienga UK-a mihai an embassy-a khan UK chu Christian ram a ni a, Christian country. Chuleiin chun missionary kan mamaw nawh ti ang khan missionary placement ding tak kha an objection an thaw a. Chu chun ana chu a mi fieltu kohranhai khan zuk indawn a, anni kha an lo inhawng khawp el a, an account hai khawm hi kum thuma mi ti khan dit ang ang khan hung pek vawng a, kha hnunga khan mi phal pek a, work visa khan mi pek a nih. Sin thaw dinga visa hmu hi a lo awlsam naw a nih. Chuleiin chun September-a fe ding, fe thla ding ka ni ti kha November-in kan vuong thla thei chau a, kan nupain kan zu fe a. Chutaka inthawk chun kan um zing a, anni khawma an mi ditsak. Pastor ei ni naw a chu kohran upa nam det kha ei ni ta a, 1988-a inthawk khan, kha khan mi pawmpui a, pastor sin angin biel an mi inkawltir a, kohran 16 dam, 18 dam kha kan kawl a. Pathienni tin hin biekin hran hrana, biekin inkhawm ei ṭhuoi a, sermon ei hril a, a khan el a, chun chawlkara khan Nilaini dam hin tarhai pan ṭum a um a, chun coffee morning an ti a, chu baka engagement dang dang khan mi siem pek a, khang khan hun ka zu hmang. An hoi ve, anni khawma an mi lawm a, ei lo naupang rak ta naw bawk le khan. Naupang khan an lawm rak naw, an kohranhaiin upa thei ta maw, kum 60 chungtieng mihriem ruok khan na. Chu ei ram a hung buoi a, 2003 khan naupanghai khan in hin lo suoksan vawng, Mizoram tieng an lo zam kha. Ei hang inbiek khawm khan thaw ngaina kha um ta naw a. Kha lei khan 2004 kum khan kum bulin kan hung suoksan el a nih, kum 3 le thla 6 chu kan zu um a nih. Kan hung khawm khan ina hin tu khawm lo um ta lo kha, Aizawla kan hung vuong lut a. Kan naunu kha a la zu fe a, hi a la zu sukfai a. Gas hai ieng iemin a lo zu ngaituo a, kha hnunga khan kan hung thla chau a nih. Chutaka inthawk chun Synod-in hi lai hin Mobile Theological School ti kha a lo hawng a. Kei kha ka kumin a la tlin si naw a, ka zuk pension el ding khan director sin kha tu khawma thaw an um bawk naw lei khan registrar rawi khan an lo thaw a, kei kha director dingin an mi zuk sie a. An mi zuk sie a, chu lai chun kum 2 vel, kum 2 ka thawk hman a. Amiruokchu ka thawk sung khan khu tieng, khawthlang tieng kohranhai ka zuk dawr an le an lo inhawng khawp el a. Theological education ding a ni khan chu tiin khuong inhai khawm khu keia ṭhang laia kan bawl vawng a nih. Chun motor dam khawm kan inchawk a. Khang khan lekhabu khawm tam fe kan sut a nih. Textbook ding kha maw, inchuk lai ding kha. Tu khawm khun a la um zing a ṭhen chu. Chu Mobile Theological School. Aw, school tu hun chu Presbyterian Theological Institute an ti ta. A san chu BCS le Div CS hai inchukna ding khan an hawng a. Serampore khawma hung phal pek a. Kha lai khan school ti ringawt kha chu a remchang ta naw a, college amanih institution amanih ti kha a ṭul leiin Presbyterian Theological Institute ti khan an ti a. Chu ka kum khan a hung tling tak leiin 2006 Synod inkhawmpui Lodi-a khan pension an mi pek, an mi pension tir a nih Synod-in. Tuta i zuk ngaithlak a inthawk khan i sinthawna rawngbawlna khawm ni kawp zing ang kha i a nia. Chu laia ka zuk hril sa nuom chu i nanga danglam bika ka zuk hmu chu tuhin i sawrkar tieng khawm ni chi si lo chun rawngbawlna ei va ti khawm khan sinthawna ni kawp zing tho ang kha, i line ang kha, a vang ka zuk ti ni chu maw. Khang kha um a. Chu laia ka zuk indawn nuom sa che chu, nakie khan i pa chu i Pastor Ngulkung a nih i ti a. I Pastor Ngulkung chu kohran upa ordination chang, tirko ordination chang, a hnunga i pastor ordination chang voi thum ang a nia. Chu el khela chun ei rama ding lem chun hi ei ram mi tak pastor ang Hmar ṭawng hmang laia mi chu hmasa tak ang kha hung nia maw, Pu Kama hai chu hmun danga inthawka hung missionary a hnunga ang nia. Kha ang khan a, kha naupa ti ngei ti maw, Bormul khuoa inthawka hung suok kha, i kha ang khan a sawrkar tieng khawm va lut chi si lo, i kohrana le, amiruokchu i line poimaw tak tak khan rawngbawl hai khi hung nei a, kha tak khan i ka zuk hril, ka zuk indawn nuom che chu. Kha i pa in amanih maw, nangni family-a hrim hrim khan, ieng ang rawngbawlna tieng panga line-a fe ding lungril ang hrim hrim kha, in lo nei hrim amanih ti ang kha maw, sawrkar tieng pang ni lo a ti hai ka zuk hriet nuom. Aw, kan nei, ka pa khawm khan a mi dit sak a, kei khan ka nei hrat bik a. Ka u khawm khan chu le, a nei tho a chu an hnik bek bek naw ning a ta. Kei khan chu kan hnik a nih. Ka pa khawm khan a hma chun Pathien zarin serthlum huon kha kung 1000 lai kan nei a, khawsa thei tak kha kan na. 1955 lem khan chu serthlum man ringawtin tangka sang kan inchawk a, a khaw pumin um ni khamin kan lawm a nih. Khang lai khan chu 1000 khawm kha a hlu a nih. Sun ni tlak khan leidar an bum a, an tiem a, seki a dere khan. Chu chu kan khaw pum khan an mi lawmpui a. Khanga khawsa kan ni lei khan lekha inchuk sanga BSc, BD i ni ding a nih ti Pu Zairem hai an hung pass hai kha a lo hriet khan an hnar a ka pa khan. Kei khawm khan lungrila chu chu ka vawn zing a nih. Ana chu 58, 59 ni khan mautam a hung ṭan a. Kan serthlum kung kha a thi vawng a, kung khat khawm hla lovin a ram kha hung ṭam ta nih. Khan chu 61-a matric hung thaw a, 62 kuma hung pass suok ta ding khan hmun danga science inchukna ding remchang kha hung um thei ta lo chu. Khu chu Haflong-a college hung hawng hlau naw hai sien la chu a college khawm kha kan chuk thei naw ding a na. Na chu Pathien remruotin a batch hnina ka ni a. A hnunga 1970 khan science stream an hung hawng a. BA ka pass hnung khan ka la va admit nawk ngat a, PU science khawm ka va zo a nih. Ana chu form ka fill up khan BA ka pass ta ti khan hriet a. An mi phal ta naw a. Chu council khawm khan ka fee kha an mi pek pek ding vawng a an ti kha. Khang khawm kha, ieng khawm inpek khawm um ta naw, kei khawma ka seng naw. Ana chu laboratory thaw ding po po, practical ni le iengkim kha ka zu zo vawng. Chun Sirkop khawm kha honours-a lak thei dingin ka ti a, kan chuk ngun a nih. Pathienni khawm hin class a mi lakpui hlak a, a chang chun Pathienni na chu ka va fe hlak, chawhnung tieng bek ka ti a. Chawhnung tieng bek ei fe khawm chun dista khat paper chu ei va ziek sip tho tho chuong khawp chun Sirkop kha ka lo van hnik hman a. Ana chu tun chu a um ta nawh. Kha khan a. Chuleiin chun rawngbawl dinga lungril nei kha chu ka ni hrim hrim a nih. Chun Muolhoia high school kan kai laia khawm khan Pathien lunginsietna zar zoin 57, 58 bawl khan harna tlung a. Keini rawi kan tleirawl suok kha kan hlim rak el a. Kan thaw nasa khawp el a, ramhnuoia fienriela ṭawngṭai pawl dam kan insiem a, kan rie sawvel. Na chu a kha tieng pang kha a hung dei nawk deu a. Ana chu kha thlarau kha um zing lei khan a dei thei tak tak naw a. Muolhoia kan um lai khawm khan, kohrana inhmangna, Kawng tinreng khan ṭhalai ni ang khan ei hmang tunga khang khan a chang chun, hla pawl tieng khan a bikin ka lo inhnik lei khan a hotu chan changa ei um chang khawm chun Sunday School tieng khawm khan hun sawt fe chu a lo um a nih. Le lawmum, tu khan a chipchier deu nei zuk ngaithla kha le inzawm ding khan kohran tienga rawngbawlna bik hai kha zuk ti ngei ta, tuolsung khawm ni sien, Synod-a khawm ni sien la, Assembly hai maw, kohran rawngbawlna ṭhalai pawl khawm ni sien la khang hai khan ieng am i lo ni ve hai khang hai kha, poimaw zuol hai kha mi zuk hril pek naw. A bul chu Vawngzawl Presbytery kha a ni naw, ei ti naw thei naw a. Iengkim hi Vawngzawl Presbytery a inthawka inṭan a, kha taka inthawka inzir kha ei ni a. Kha lei khan Vawngzawl Presbytery-a mani phak tawka kohrana ei lo ṭhangna le rawngbawlna a ei lo inhnikna, kohran khawma mi lo hrietpuina hai kha, Pathienin mal a mi sawm a, khang inpekna hai po po kha mi hrietpui a nih ti hi ka ti naw thei naw a. Vawngzawl Presbytery-a um lai khawm khan hieng solfa inchukna hai khawm a mumalin nei naw lang khawm examiner chen khawm ka ni phak a nih. Chun gospel team le hla ṭhuoitu, conductor kha ka ni sawt a. Chun 1970 a inthawk khan Synod tieng hin ka hang um ta a, Muolhoi-a chu kan khawm ta nawh. Ana chu ka hming kha Muolhoi-a a la sie zing a. 1981 a inthawk khan ka hming ka chawi chau a nih. Kum 10 sung chu hming transfer lo khan hi tieng hin kan khawm a. Chun chanvo hai khawm chu an mi pek, thuhril rawngbawlna hai, Sunday School tienga chanvo hai khawm iengkim an mi pek. Ana chu a tak taka ka hming umna chu Vawngzawl Presbytery kha a la ni zing a nih. A lei khan Vawngzawl Presbytery kha kawng iengkima mi sukpuitlingtu a nih ka ti naw thei naw a. Khang zara khan hi tienga kan khawm hlung khawm khan Vawngzawl Presbytery Gospel Team-a khan 1971, 72, 73, pali chen khan ka lan hmang a. Chun, kha hnunga khan a Vawngzawl Presbytery a inthawk khan a Synod tieng khan ṭulna lo um tho leiin Synod choir conductor ti anga insiemin, Assembly khawmpuia Synod zaipawl ti hai khawm kha kan lo zu thaw ve a. 74 kum khan chu bakah Assembly Gospel Campaign ti kha 73, 74 vel inthawk khan Assembly a inthawkin rawtna hung um a. Khang hai khawm khan a hla tieng panga a ṭhuoitu chan chang ang deu khan ditsakna ka dawng a, khang khan ka hung pei a nih. Chuleiin chun Assembly tieng khawm khan hmelhrietin ka hung um a. Chun hi lai hin 1981 a inthawka ka hung um a inthawk khan, tuolsung member ei ti, tuol upa ei ti hai ang hin an mi thlang nghal a. Chu hnunga chun 87 a khan upa dingin an mi thlang a, 88 khan kohranin a mi ordain a. BD ka hung zo khan pastor ding khawma an mi tih dan ang taka Pathien zara nuhmei nei lo nuoi lei khan ana chu Pathienin pastor dingin a mi ko naw e, kohran upa ni hi a hun tawk a nih, kohran upa dinga mi ko ning a tih ka ti a. Fiem thaw malamin ka hnawl a. Chu Synod-a khawm khan khanga nina poimaw headmaster kha ei lo ni lei khan chun kha lai khan mi thiem ei la tlawm bawk leh a Synod Executive Committee ni le committee tinrenga khan an mi hmang a. Synod Secretary khawma kum 9 lai ka ṭhang a nih. Chun Finance Officer-in ka ṭhang bawk a. Chun khanga a Synod-a khai pai lo ni tak lei khan Assembly tienga Executive Committee hai khawm khan an mi sie a. Term hni zet. Term khat hi kum 6 a na. Chu term hni zet kha ka ṭhang a nih. Chuleiin chun Assembly tieng khawmin mi hmelhriet chu keia kum ruolpui hai lai khan chu ka hlaw ve a nih, Pathien zar chauin. Vawisun chen khawm hin ei kum a tam ta a chu tuolsung kohrana hin ka lan hmang thei zing a, lawm um ka ti a. Chu kara chun lekha ziek kha ka lo ṭan lei khan Presbytery hin Sunday School-a inchuk ding hrilfie bu siem raw se ti kha Mathai inchuk lai a inthawk khan a mi ti a. Bu hniin ṭha deuin ka siem a, hi lai hin a um a. Chu hnunga chun zawlnei lekhabu hai Synod-a ei hung inchuk khan khang hai kha tam tak ka siem sa bawk a nih. Kha ti naw a, Synod ni le, Presbytery ni le, a tuolsung ni le, hienga seminar hai ieng iemani kohran inṭhuoina a hmasawnna dinga thil ei rawt hlak hai, seminar amanih, training amanih maw. Khang hai khawm khan resource person ang hin voi tiem tham fe ning a tih, kan hmang hlak a nih. Le tu khan i kohran tienga le thil dang danga i rawngbawlna hai ei hei ngaithlak a, a ropui khawp el a. Tuta ei zuk hril ding, ei zuk hohlimna dinga ka nuom chu, a bikin introduction-a khawm ei hril ang khan, i literature tieng, thu le hla tieng hin nasa takin sulhnu hai nei a. Kha lei khan, hi lai inthawkin tieng ei ti, i naupang lai huna inthawkin i ṭan ei ta, hieng ang thu le hla tieng pang hai hi i lo inhnik reng am maw? I inchukna tieng khan BA tieng hai kha chu ei zuk en chun kha literature taluo khawm kha i zuk inchuk chuong naw. Amiruokchu, iengtin am hi tieng panga i hung inhnik dan hai, literature tieng panga i sulhnung hai tieng ei ti, i kal pen dan hai maw? Hai kha mi zuk hril pek la. Inhnik tia, chuonga inhnikna chu ka nei khawm ka hriet nawh. Ana chu lekha inchuk khawm khan essay ziek hai, thil account ziek hrim hrim hi ka thiem zawng tin la, ka chemkalna dawng zawng deu kha a ni a. Sawva kan chu matric ka hung zo a, interview ka va ṭhang khawmin essay kha ṭha deuin ka va ziek a, kha kha lei khan an mi lak tawp kha niin ka ring a. A hma chun sikul kai lai lem khan chu article magazine-a ding khan pakhat amani chu ka ziekin ka hriet a, chun poem ang deu pakhat ka phuok ka hriet a. Chu ti naw chu ka ziek khawm ka hriet nawh, literature thu le hla ti a maw. Chu a hmain chuonga inhmangna khawm chu ka nei naw a, college-a khawm khan, college magazine-a ding ti le, chun BT kan thaw lai khawm khan, college magazine Silchar-a mi ding khan ka ziek a. Chuonghai magazine dinga ziek ti hai naw kha chu ziek khawm ka nei khawma ka hriet nawh. Na chu Vawngzawl Presbytery bawk khan kohran magazine hriet naw, Hringna Var, Hringna Var ti kha a nei a, kha taka khan editor-in tawi ti ka ṭhang a. Chu bak a ngai ban thlifim ti vel kha hung um a, khanghai khan ka hung ziek met met a. Chu ti naw a chun ei hnam chanchin hi ziek kha ka tumna sawt ta a. Thu kha ka lak khawm a, ka ziek vat nawh a na chu. 2000 hnung tieng khan hi Assam rama Hmarhai ti hai khawm hi a hung ni chau a. Chu hma chun ei nuom le ei nuom naw thu, ei thiem le ei thiem naw thu khawm ni lovin, a ṭulna khan a mi hung del a. Sawrkarin ei ṭawng a mi hung hrietpui a inthawk khan an inchuk ding buhai kha hang ziek a ngai a. Inchuk ding bu ei hang ziek khan chu naupang an dawt a, an hriet phak ding tawk thu khawm ni sien, hla khawm ni sien, ngaituo fawma ziek kha a ngai a. Kha ngai inthawk khan a hung ni deu takin ka hriet. Chu ti naw chu, a tira inthawka thu le hla inhnik hrim ti ang kha chu ka nei chuong nawh. Inhnik hrim tia a ziek tieng pang a maw. An hnik kha chu inhnik a, tiem khawm hi ka tiem rawn el. Sap ṭawng lem hin chu novel hi 200 chuong chu tiemin kan hriet a. Ana chu khanghai kha a thu le hla chau el ni lovin a ṭawng thiemna ding khawm khan a lo poimaw khawp el a ti hi ka ngaituo suok a. Chun ṭawng naran el sikula inchuka ei zieka exam tlingna dinga inbuotsaina hai ang kha ni lo. Tuol ṭawng, Mizo ṭawnga ṭawng bungruo an ti hai ang deu le inbiekna, inbiek sisawna hai chen khawm khan ei hung hriet pha a. Lekhabu tiem rawn hrim hrim kha chu a lo hlawk a nih. Ka tiem rawn chun ka hriet. Novel ringawt khawm bu 200 neka tlawm chu ni naw ni ka tiem hi. Le tuta ei zuk ngaithlak ang khan, literature tieng pang hai insulhnu tam tak a nei ti kha bikin, ama hi grammar tieng tieng ei ti maw? Grammar tieng pang hai khawm hi tam tak a lo ziek tam ta. Chuonghai chu a tlangpuiin zuk hril ei ta, ama a hung hril naw khawmin, hi Hmar ṭawng inchukna tieng panga ding hai, English Hmar translation ti hai, chun Hmar grammar, chun Hmar ṭawng inchukna, Hmar English dictionary ti hai, Hmar Hmar English dictionary ti hai khawm kha tam tak hai kha a lo ziek a. Kha laia ei zuk hril zawm nuom chu, tuta i lekhabu hi, i ziek hi a tam lem hi ti ngai ti, tuta grammar tieng pang deu hi maw. Hi nia mihai la ziek ngai lo, i Hmar grammar ti hai dam kha um a. I Hmar ṭawng chungchang hrim hrim khawmin a bik nei ni tieng pang chu, NC Hills tieng pang chu. I midang, hmun danga ei unauhai ne chun ṭawng tieng pang khawm hin. I ṭawng fe dan a mi a danglam met a. Kha tak khan, ieng leia hi grammar tieng pang am ei ti ding naw le dictionary tieng pang hai i thlur bikna san hi a um am? Aw, Hmar ei ni senga chu hieng lai chu panam ṭawng hi ei inchawkpawl tam a, Ṭhiek ṭawng, Biete ṭawng, Hrangkhawl ṭawng, Sakachep ṭawng ti hai hi inhnai ti ti, hmang inṭawm thei khang leia ṭawng khawm hi a fe suolna tam tak um a, TL le THL khawm thlier hran thei lo khawpa ei ṭawng hi lo sie an ta a ti lei ti. Mi tam tak chun tlan ti khawm hi thlan an ti a, tlang khawm thlang an ti a, kha kha tlan le tlang kha an la hriet ngai naw ni leiin. Ṭawng dang dai an sawn a, Lusei ṭawng amanih, Mizo ṭawng amanih an sawn a. Ana chu ei Hmar ṭawng kha ni si, eini nei lam indik naw kha. Ei hung sawm pei leia. Ṭhangthar lem khan chu thlan ti le thlang ti a lo hretuhai khan chu kha kha naw kha an dikin an pawm thei naw an ta. Khang lei tak khan Hmar kha, Hmar thumal kha Hmar ṭawngin ka hrilfie a. Chun sap ṭawnga a umzie kha ka pekna san kha a ni a. Chun grammar ei ti khawm hin, a grammar hi a sui dan chi hni a um a ti lei ti. Tu hma khan chu conventional grammar an ti a. Part of speech hai, noun, pronoun, verb, adjective ti a sui a, part of speech pek a, khanga thaw kha. A tam lema ei thaw dan kha chu a ni a. Tuta ei grammar bu hmang sikula inchuk laia a la umhai khawm hi khang kha an ni deu thlur. Amiruokchu tulai chu grammar inchukna hin khang kha conventional approach kha a ni ta kher naw a. Direct-a a danglamnahai i zuk suklanga kha taka inthawka ṭawng fe dan kha hei man el ding khan siem theina hung um ta. Chuong chu thupui inchuk tham tak lien tak el linguistics an ti hai hin an fepui dan a ni a. Chu chu dungzui chun grammar bu khawm kha ka siem nawl a nih. Ana chu basic understanding ti ngei ta, hrietna bul ding chun conventional grammar ma ma, part of speech hai hi noun a na, hi verb a na, a thil thaw chu verb a na ti hai kha ei ti naw thei naw a. Khanga kha in base vawng a ni tho a nih. Chun inchukna tienga khan zuk kir met inla, ṭulna in a mi del leia sawrkar sikula hmang dinga lekhabu tam tak ei hang siem khan, nu ṭawng ti hai, chun sierkawp hai, chun hrietna var, science ti le environmental science, eini le ei kawl vel ti amanih. Khang hai kha hung phuok a, hung siem a ngai ta. Ka, Manipur tieng khin iemani zat an phuok a, Cachar tieng khun iemani zat an phuok bawk a. Khang hai kha ring thovin eini tieng lekhabu ei hang siem khawm khan phuok ṭulna kha hung um a, ieng iemani chu phuok belsa chu a hung ṭul hlak a, khang kha ei phuok ve tho a nih. Le, belsa. A um khawp el, tuta ei zuk ngaithlak ang khan, chu ṭawng chungchang hai khawm ni sien la. A bikin eini Hmar ṭawng ti ngei ti NC Hills sunga khawm ni sien la, school inchukna tieng pang hai khawm, textbook tieng pang hai khawm maw. Thaw hlawk tak a nih ti hai kha ei hriet a. Hi Hmar, English Hmar translation primer ti hai lam hi chu hi LP school hai khawm an inchuk a nih a. A bu hi a china chu ṭangkai em em, thingtlang tienga naupang haiin sap ṭawng le Hmar ṭawng hai an hung inchuk ṭanna hai ang a nih a. Hi a hlui ta chu zuk kir met inla hieng ang hi, a kum hai khawm an ziek tho a, hi i buoipui lai vel ang hai amanih, a memory sa mei ding hai kha hril nuom dam a la um am, mi zuk hril pekna hi ka nuom e. Hmar medium LP school an hung thaw ṭan hlim khan, pawl thuma inthawka English idea hung nei ding khan beiseina a um a. Ana chu pawl li a inthawk bekin ni raw se ti kha hnunga hung ni ta pei a. Pawl li le pawl nga khan sap ṭawng kha iemani met hung chiem an ta, chutaka inthawkin pawl nga an hung ni pha, English medium-a inlet nawk a, English medium-a an sunzawm thei ding ti kha sawrkar fepui dan a ni a. Tuhin chu a ni lem ta naw a. Primary an zo khawma upper primary pawl riet chen kha chu mani ṭawnga inchuk thei ding khan an la ti a. Amiruokchu eini ei number a tlawm leiin Assam rama chu pawl ruka inthoka pawl riet sung hi chu nu ṭawng, Hmar ṭawng subject pakhat chau inchuk kan tih ti khan option ei pek a maw. Chu chu ei fepui dan a ni hrih a. Amiruokchu khang ang khan fe peiin a subject kha pawl 9, pawl 10, 11, 12, BA chenin paper Hmar subject ti kha um el a. A subject dang hrietna var am a ni, sirkawp am a ni ti hai kha Hmar ṭawnga inchuk a va ni ta kher naw tina a ni chu. Khang kha a hung um dan a ni a. Khang laia ṭulna hung um tak lei khan Hmar ṭawnga inchuka sap ṭawnga pawt lova hang inthlak thleng kha harsatna tam tak a hung um a. Kha lei khan kha phurukna dinga kha ngaituo deu a ni a. Iemani thumal ho te te, ti inla awlsam te te hai kha lak khawm a, kha taka inthoka, a thumala inthoka sentence zuk siem a, hieng hi a fe dan ding a nih ti an lo hriet theina dinga kha ei zuk ziek kha ni la. A hnunga lem chun kan siem ṭha nawk ta a, hi hi ka siem ṭha a, tam fe hi neka sa dai kha hung ni ta a. Hi hi a hnunga mi ang kha, aw, hi hi an ta hi. Hi hi chu kha phek iengzam a na, phek 64 lai an ta a. 48. Kha phek 48 an thawk an hi phek 64 lai a hung ni ta a. Tam tak kha belsa in a hung um a. Kha khan iemani tawk, primary school, lower primary chau khawm ni lovin upper primary a mihai khawmin an hung ṭangkaipui thei ti kha ei hriet leiin khang khan ei belsa a hung thaw kha. Ne, i lawmum, tuta ei zuk ngaithlak ang khan hi hi thingtlang tienga English medium kai phak nawhai ta ding lam chun ṭangkai takin min sap ṭawng simple taka an hung hrietna kha ni leiin hi hi a poimaw em em a, ama lo siem suoktu ni leiin a ropui ei ti tak zet a nih. Kha le inzawm khan ka zuk indawn nuom nawk che chu, tuhin Hmar Literature Society tieng pang khawm ni sien la maw. Hi ang literature tieng panga pawl ang hai i hun hmang ṭan dan am a ni, naw le, ieng am ni na i lo nei ta, vawisun chen hin te, ieng am ni na i lo nei ti hai kha mi hei hril pek la. Aw, hma chun nina chu ka nei chuong naw a chu, 1958, 57 kha mani NC Hills-a Literature Society ei ngir ṭanna hi. Kha taka inthawk khan kan ṭhang ve char char a nih. Hi fam ta U Sumkung hai rawi kha a huoihawttu an na, anni thla hnuoia khan kan hung thaw a. A hnunga khawm khan kan ṭhang tlang nasa a nih. Pu Sumkung hai, Upa Sumhaulal hai, Upa Sumkung a na ama khawm kha. Anni hai le, chun Reverend Hrilrokhum hai le. Society indin kawng khawm ni sien la, a member nina hai khawm ni sien, chun activity, inkhawmna le inhmukhawmna, thil hril tlangna iengkima khan ei hung ṭhang a. Nina lem chu ka nei nawh. Hi nina ka hung neina hi chu 1970 hnung tieng khan in ka hriet a. Chutaka chun secretary ang khan hun sawt fe ka um a. Chu hnunga chun 90 hnung tieng chun president nina kha ka hung chel zeu zeu a. Chu lai khawm chun secretary kha ka la ni zing lai khan Reverend Hrilrokhum khu president a ni a. Ana chu mihai, Assam tieng khawm ni sien, Assam Sahitya Sabha hai, chun Sahitya Sabha dang dang hai khawm president kha a active tak, a pawl aiawha thuhriltu le fena ding hungna dinga um khawma a fetu hungtu khan ni hlak a. A lei khan eini khawm chuong chun hlak thaw inla ei secretary hi president ni lem sien la ti khan hung rawt an le committee hai khan an mi remruotpui a, khu kha president ka hung ni a. Tu chen hin a hming chun ka la ni sawng a la ni ti. Assam khawm ni sien la, hi Dima Hasao, North Cachar Hills khawm ni sien la, president kha ka la ni deu zing a nih. Mi thleng ta ro ka ti a, hming bekin la um zing rawh, keinin sin dang po po chu thawng kan ti an ti a. Mi tlawmngai ei hnama mi tam tak an um a, anni hai khan an mi ditsakna leiin a hminga chel chu ka la ni chau a nih. Tu tieng hin chu. Ei kum a tam ta bawk le maw. Le chu le inzawm tho chun an naw le tuta, School le college tienga inchukna, MIL tieng panghai hin te, iemani ang tieng panghai hin ṭhangna i nei ve am? Hienghai khawm hi, aw, Literature Society-a inthoka thaw vawng kha ni a. A hma khan chu Textbook Committee ti khan kan thaw hlak a, khawm khan ei ṭhang tho a. Literature Society-a ei thaw khawmin ei ṭhang tho a, midang kha ei um chuong naw lei khan, mihriem ei tlawm a. College-a inchuk dinghaia khawm hin thu le hla tam tak kha ei lak khawm a, a um sa le chu ta siem sa hai khawm a um tho a. Kei ei ziek khawm lesson Assam rama Hmarhai ti a inthoka lak tawia ziek kha a ṭhang sa tho a. Chun university hin kum iengzat a nam a ni aw hin a revise hlak a. Chu a thar ziek pei a ngai a. Chuong khawm chu inrawn tlangin a thar kha ei siem dawk nawk pei el chu ni te, a um dan tak hi. Chun Manipur-a mi an siem sa hang hmang el kha a remchang naw a. State hran ei nina hi state mihai ta ding khawma thangtlawm, mi siem sa hang hmang kha thangtlawm a lo um khawm ning a ta. Assam state hin a rem ti der naw a. A ṭhen a zar a inchun khawm ni sien la, a thar hlak ei nin, a bu kha ei sut a ngai a. Chuong chu ei fe dan tlangpui chu a nih. Khi tienga thu le hla ṭha tak tak hai khawm inṭhangtir chin kha ei nei tho a. Ei nei tho khawmin a hranpain Hmar Literature Society Assam i siem suok a nih ti ang khan insuo ngai a nih. Le lawm, chieng takin kha lai chungchang kha ei zuk hriet thei a. Chun literature tieng le inzawm tho dingin nang i hmalak bikna chun nakie ta English Hmar translation chungchang hai khawm kha ei zuk hril a. Lekhabu dang hai khawm ni sien la, ṭawng dang dang hai le khawm translation tieng panghai khawm hma i lo lak ve niin ei hriet a. Khanghai kha, a Bible tieng khawm ni sien la, tuta inchukna tieng panghai khawm ni sien la, khanghai kha translation tieng bika maw, a lekhabu tieng khawm ni sien la, hma i lo lakna hai kha i mi zuk hril pek sa thei ding am? Aw, inkhat hi ṭawng dang tin la, hi Assam rama um ei ni leiin Assamese ṭawng ei thiem hi makmawin ka hriet a. Voi khat public meeting-a Muolhoi field-a inkhawm lai khan Assamese ṭawng hin inchuk ei tiu, ei inchuk seng a poimaw ni ti khan ka hril a ni le, Assamese hai an tham a nih an mi ti a, an mi hril so a. Ana chu a poimawna khan a mi maksan chuong naw a. Assamese ṭawng ei thiem chun Assam-a khan ei inthawl a nih. Ei thiem naw chun ei intarl a nih ti kha a ṭul a nih. Chuleiin chun iemani tawk kha thumal ka lo lak khawm a, a poimaw zuola ka hriet hai kha, awlsam te te kha ka lo siem sa um a. Ṭhahnem tawk tak. Chuong tho chun ka unaupa Pu Ralthang Faihriem khun a lo invoi ve, ama khawma lo siem kha. Hieng hin lekhabu sut ka tum a ti le kei khawma kui ziek sa ka nei ṭeu a nih ka ta. Annawleh suk kawp ei ta nel chu te kan ti a hi. Ni khat lai el khan, tukum khan kan print dawk a. Kha kha, ṭawng dang ei thiem a poimawna a nih ti khan a. Chun ei ṭawng recognized language a lo ni tak lei khan hieng APSC, ACS ti hai hin an ṭhang hnung khawmin departmental exam kha a ngai a. Tribal language an qualified a ngai a. Hmar kha tribal language pakhat a ni ta lei khan khataka an in base na ding tuta nakie ta translation primer ti ringawt kha hun tawk ta naw a. Chuleiin chun hi hi, a lien lemin hi lekhabu Hmar ṭawng inchukna ti hi ka ziek a nih. Hi taka hin a thumal chau ni lovin a sentence sawng khan a um a. Hi hi an en a an hriet thei a ni chun Hmar ṭawng kha an pass a ni chun departmental exam khan, increment hmu amanih, annawleh promotion amanih an ta ding khan thil thei a hung ni ta a. Chuleiin chun annihai lungrila tin zawn zinga hi lekhabu Hmar ṭawng inchukna ti hi chu ka ziek a nih. A translation ti hrim hrim hi chu, chuonga lekhabu translate ti chu ka nei naw a. India rama thusimhai voi khat Guwahati-a khun, Sahitya Academy hai tho project-in translation kan thaw a. Chu chu Anandaram Barua Institute khun an sut nghe nghe a. Naupanghai tiena mi ang deu hian a, amiruokchu, Kerala-a mi, Tamil Nadu, Rajasthan khanga folk tales maw. Thusim bik, hnam bil thusim, ei inhriet tlangna dinga ti kha ni a. Eini lai khan ieng chen am an sem dar ka hriet nawh. Chu chu translation-a chun a um sun a ni la. Amiruokchu translation ei ti taka chun Bible translation-a hin ka lo inhmang ve a. A hma khan, CL, Common Language Edition hung thaw khan, proof reading tieng panga ka thei tawp thla thum vel kha ka lo ṭhangpui a. Khang zar kha mani ding, ieng amani ding, chu bakah hi laia um ei ni lei khan, a ṭawng kha ka hriet ti khawm kha iengtin am an lo hriet, ka hriet thiem bek bek khawm chu ni chuong naw. Ana chu Synod tienga inthawk khan, Kachari ṭawnga Thuthlung Thar, Sam le Thuvar inlet ding khan Chief Translator ti khan an mi designate a. An mi ti taka chun a hma khawm khan chi te te a khang zawnga lo inhmangna kha Kachari hai ta dinga, naupanghai thu indawn amani, annawleh baptisma thu amani, sacrament thu amani hai kha an lo buoipui ta hlak khan hriet lei khawm ning a ta. Chu 2008 vela inthawk khan khang an nung ti taka khan kha kha a buoipuitu taka ka hang ṭhang a. Bu hran hran a mi buoipuituhai lem chu an um a, ṭhen chu an mi thisan ta a. Upa Norin Daulagupu hai, Pu Sukanto Haflongbar, chun ni khat lai el khan Tirko Mondol Langthasa kha a na. Annihai le kan inlet a. Kum 2010 chen kha, 2011 khan chu chu an sut a. Tuta ni hmang tak hin a. Chu an sut zo chun 2019 inthawk khan Thuthlung Hlui inletna ding kha project a hung um nawk a. Chu chu 2020 November thla inthawk khan kei bawk kha a Chief Translator ang khan an nung designate nawk a. Chu khawm chun Pu Mondol hai le hi tuta khaw ND Rajya mihai, Disa Kisima mihai, mi ṭhen tam tak kha Translation Committee dam kan siem a. Ana chu a hnunga khan inlet dinga kan ti, lekhabu kan ti hai kha a thaw thei mumal khan a um ta naw khan keiin ka thaw vawng kha a ngai a. Pathien lunginsietna zarin a ṭawng khawm kha kan chuk bel sa pei a, kei khawmin ka hriet naw hai kha mi kan dawn a. Lekha exercise-a ka ziek a, sip lel lulin, tukum 2023 May thla khan Malaki chen chu a voi khat inlet chu ka zo a nih. Tuhin kha kha kan review mek a ni a. Genesis bung 34 chen kan phak ta. Tuta Inrinni 35 inthawkin kan ṭan tawk ding a na. Kha kha a ṭawng hmang ei ni naw lei khan, anni ti dan te iemani a lo um khan, an ang ta ngai naw a, maw. Kha kha lai tak kha review a ṭulna kha ni a. A thu kha zuk inhre thei sien la khawm, a ti dan a lo indik naw khan chu, nuizat um tieng amani, annawleh Bible a ni taka chun inlet indik naw, fepui dan indik naw kha thil hung um thei pei a ni kha ti a ra suok kha. Kha lei khan kan fimkhur a. Chu chu ding chun hi review kha kan lei thaw char char zing a ni a. Kum nawk hai chen hin kan zo phak ding am ti kha lan chau a nih. Ana chun let chu kan let zo an ta. A ropui khawp el tuta ei zuk ngaithlak ang khan hi Assamese, Hmar Assamese dictionary ti kha Pu Ralthang le an report sai a ni a, hi tuhin zawr mek a ni a, Assamese ṭawng inchuk nuomtuhai ta ding chun hi ngaiven chi tak a ni ti kha ei zuk hril sa ni sien la chun nakie ta APSC exam tuhai khawma an hmang a ti hi Hmar ṭawng inchukna ti lekhabu ṭha tak el a ni a, hi hi a ṭha em em a, hienghai hi, hi lekhabu ziek hrim hrim hai hi nuhmei bengvarna ding el ni lo maw, inchukna tieng panga ding khawm ni sien la, bikin Hmar ṭawng hrietna ding lem chun grammar tieng hai khan ṭha tak tak el an ni a, chuleiin a ropui khawp el a. Chun kha le inzawm khan pakhat ei zuk hril sa nawk nuom chu hi hi Haflong-a um ei ni a ti ngei ti, NC Hills-a um ei ni a. Haflong Hindi ti hi chu ei hriet lar ang kha ni a. Haflong Hindi hin min lekha an lo ziek hlak amani khawm ei hriet naw a. Amiruokchu hi hi Jivan Jyoti ti hi part 1, part 2, part 3 khawm a um a, hi hi nang chun hun sawt taka inthawk khan i lo buoipui dai an ta. Hi le inzawm hin Haflong Hindi chungchang maw, hi va lekhabu hi iengti anga siem am a ni ti hai kha i zuk hril pek sa la lawm hle a tih. Aw, hi Haflong Hindi ei ti hi ei hmang tlang lawn bazar ṭawng a ni el a. Ana chu kohran tienga khawm hi ei Synod hin rorelna hai chun Haflong Hindi ngawt hi ei fepui a na. Chun keini Presbytery lem chu Haflong Presbyterian Khasi hai, Kachari hai, hnam dang dang kan um lei hin hieng Haflong Hindi kan hmang rawn a. Kha le inzawm khan Haflong kum 100 tlingna a khan souvenir insuo ngei ti an ta, Souvenir Editorial Board a khan an mi inṭhangtir a, DC le kei le Phanindro Zidung le khang khan kan lo thaw a. Khataka research ṭhenkhat kan hang thawna a khan Haflong Hindi ei ti ei hmang tlanglawn em em hi, hi laia Barak Valley le Brahmaputra Valley zawm dinga rel lam an siem lai khan, sinthawtu a thiem, mi thiem, hieng skill worker an ti hai, skill artisan an ti a nih. An la um naw leiin, lung mistiri khawm ni sien, thir mistiri khawm ni sien, khu tienga mihai Nepal, Bihar, chun UP, khu Rampur tieng, Afghanistan, Baluchistan chena mihai hungin, Oriya tieng, Orissa tieng le South India tieng le hieng lai hin sin an lo hung thaw a. Chuong mihriem umkhawmhai khan an inbiekna ṭawng tlanglawn an lo hmang Hindustani ni tak lo a na chu, eini Haflong le a se vela mihaiin ei hriet lar em em hi a hung suok a nih ti kha kan hmu suok a. Kha lei khan, 1994 kuma Central Government-in TLC an ti a, Total Literacy Campaign. Chu chu mi po po adult education ti ei hriet el, tiem le ziek thiem dinga thingtlanga khawm inchukna kha, hi hi Haflong Hindi-in fepui ta inla, sap ṭawng ei inchuk a chu thingtlang mihaiin sap ṭawng an hriet thei chuong naw a. Amiruokchu functional literacy an nei theina ding, bazar an hung a, office an fe a, signboard hai an en a, hi hi chu office chu a na, hi hi chu lai ding chu a nih ti an hriet theina ding kha, functional literacy an nei theina ding chau khan Haflong Hindi hi inchuk ei tiu ti kha DC-in a rawt an leh, chu chu kan remtipui a. Haflong Hindi-a lekhabu an dawta pathum ziek ding khan an mi dan de a kei. Kan hang ziek ding khan Delhi tieng inthokin, National Hindi ti naw chu Hindi dang a um naw, Haflong Hindi hi a um ding an hung ti a. ADC le khan kan fe thla a. Secretary pa hma bula khan minute 15 vel Haflong Hindi khan kan zun biek a nih. An rang an rang khan, ama khan kan inbiek zo phing le khan, a um a ni hi. Hung siem ro a ta, mi phal pek a, khu chu Haflong Hindi zieka um sun kha lekhabu chu ei nei der a ni le, tu chen khawm hin NC Hills Dima Hasao hin chu adult literacy an ti, puitlinghaiin tiem le ziek an hriet theina dinga thingtlanga an inchuktir hlakhai hmang ding hin an la hmang zing a nih, niin ka hriet a nih. A dang an la nei ka hriet nawh. Le tuta ei zuk ngaithla ang khan, lekhabu tam takhai khawm a lo ziek ta, chuongchun ṭawng tieng panghai khawm ni sienla, expert tak el a nih ti ngei ti khang khan a khaikhawmna dingin. Chutaka chun lekhabu hi tuta hriet theia a um ang chun 30 vel hi insuo suok ang hi a ni ta a. Chutaka chun ṭawng dang dang, sap ṭawnghai, chuongchun Mizo ṭawnghai khawm a ni a. A bikin nakie ta ei hril tang khan grammar tieng, dictionary tieng pang hi, chuongchun a tam tieng pang deu a ni a. Chuong khela chun hi Assam rama Hmarhai chanchin tihai, chun pahnam history hai khawm ni sienla, khang khan pipu thusimhai khawm a ziek a. Chu el khela ṭawng ding la Bible tieng pang hrilfie buhai, beiruol subject hai tihai khawm kha ṭhang vawng a nih ti kha ei hriet a. Chun nakie ta ei hril ang bawk khan translation chungchanghai khawm kha a ni a. Kha lei khan a lekhabu ziekhai hi bel chieng dawl tak tak el, chuongchun khang thilhai kha ni leiin, a ngaiven nuomhai ta ding khawmin ngaiven thei ning ta, khanghai kha inchukna ding khawm ṭha tak tak a nih tihai kha ei hriet thei a nih. Le pu, khataka inthok khan hi a bikin literature tieng khawm ni sienla ei hril khan a tlangpuiin, khataka inthok khan rawngbawlna tieng khawm ni sienla maw, nangma tu hun chena ding hin chawimawinahai dam, kohran tieng khawm, sawrkar tieng khawm chawimawinahai dam dawng i nei am, ieng ieng am a ni tihai kha mi zuk hril pek thei la lawm hle a tih. A literature tienga khan ka pension kum 2006 August ni 15 khan Assam Chief Minister-in literary pension dam sunga dinga dawng pawl ding khan ka hming a hung puong a. Kei hriet khawm ka lo hriet nawh, khi lai Assamese teacher pa kha hung tlan a, "Pu, i hming an puong ka hriet a nih, Assam Chief Minister-in," a ta. Chu a hnunga khan lekha ka hmu a ni ngei ti kan ti a. Tuhin Assam-in a chawimawina min dawngtir chu literary pension thla tina a mi pek a ni a. Chu bek khela chun hnamin mipui laia hnam puon insiltira chawimawina Hmar Inpui in a mi nei ta a, Muolhoia khun. Chu chu hai chu a ni a. Chun, a degree anga kha D.Litt degree ti hai ang pawh chawimawina angin ka ngai a, ka pawm a. Kha ti naw kha chu, chuonga chawimawina taluo hang ti ding kha um naw e, um naw tin la. Mi hin an mi dit sak a, kawng iengkima, khu chu chawimawina tling a nih. Le a ropui khawp el, tuta ei zuk hriet thei chin a um khan, literature tienga thaw hlawk tak i ni leiin, literary pension maw, Assam sawrkarin dam sunga dingin a pek el khel a. Chuongchun literature tienga doctorate degree dong thei khawm i ni a. Keima mimal tieng pawng taka tieng ei ti, ka ditsakna ang zawnga chun Assam rama Hmar hai laia ding nana chun chu Hmar literature pa ti a, ko naw thei naw i ni a san chu kha kha i thaw hlawkna hai po po le sawrkar tieng khawm ni sien la, chuongchun literature tienga doctorate degree dong thei ni lei khan chawimawina insang tak a ni ti kha inhriet theina um a. Chutaka chun ei inhohlimna khawm a tawp tieng pang i kharna ding khawm ni sien la, hi nang khawm i rawngbawlna hai khawm ni sien la, tuta i zuk hril hai po po hai khawm chu tam tak i lo thaw ta, kum tieng hai khawm kum upa tieng kha i hung ni ta. Tam tak tawnhriet hai khawm kha i lo nei ta. Tuta ṭhang la hung thar pei ding hai khawm ni sien la, a bikin eini tieng ei ti Assam rama khawm NC Hills-a um bik hai ta ding khawm ni sien la, kohran tieng khawm ni sien, politics tieng khawm ni sien la, hma tieng peia Hmar literature khawm la hung fe pei ding hai khawm, iemani nangma tieng panga maw duthusam khang khan la hung um sien la ti iemani dam a naw le, ṭhang thar pei hai ta ding khawm, khang hai kha infui nuom dam i nei chun kha mi zuk hril pek la lawm hle a ti. Literature-a thaw hlawk taka in mi ngai ang kha chu ka ni nawl thei a. Hieng kan thaw ve ka ti hai chu inchukna tieng le inchuk ding tieng pang a technical ei ti diem a ni. A dan hraw ti tieng ang kha a ni deu vawng a. A literature ei hang ti hi a zau khawp el a. Thu le hla hi a ni deu tak a. Hla khawm naupang inchuk dinga tawi ti ti ei phuok ti hai naw chu ka phuok khawm a um nawh. Chu khela thu hang ti ding khawm, a ṭhenkhat essay ang hieng, thuziek ti hai ang hi chu magazine-a sut le thil thaw hai, khang kha seminar-a hril hai lo um nawl sien la khawm, a literary character pu tak taka thu hang sep hi ka nei meu naw a nih. Chuleiin chun ṭhangthar hai tienga kan fui nuom chu thu le hla hi ei buoripna ding chun tam tak ei ziek a ngai a, chu chu mi tinin ei thaw thei a ni a. Chun thil hi inhniksa hrima thaw ei tum chun iengkhawm hi a um thei naw a. Tum ding a ni a. A tumtuhai chun inhnik khawm an hung inhnikpui el a nih. Chuleiin chun thuziek amanih, hla phuok amanih, ieng po khawm ni raw se, kha kha ṭhang hung thar pei hai hin nasa nawk zuola in hung thaw ei hang nuom a. Eini'n a dan ang hi hraw inla, ti ei hang sep hai hi in mi zawmpui phak ta naw ni khawma, keini chu nuor phak kan ni ta nawh. Kan tina san chu, tienlai hang ti inla, keini huna le tuta huna ngaidan chu a hung dang dai an ta. Entirna dingin thluksei, vowel chunga lukhumte inkhumtira thluksei inchikna hai hmang ringawta khawm hin ngaidan hi a hung inthumhun thei ta naw nih. Keini'n a ṭul nawk kan tina hmuna khan nangni chu a ṭul in hung ti ta a. A ṭul kan tina hmuna khan hieng hi chu a ṭul nawk in tina hmun khawm la hung um a tih. Khang kha ni tak lei khan, a um sa, sukdanglam vuta mi popoin inchuk thar vawng dinga um tieng nek khan, iem in tia awlsam dan deu zawnga thil thaw chu ṭha dingin ring a um a. Chu hrula chun a lekha ziek kha tam ta hrim hrim sien la. Chu chun thu a hril a nih. A mihriem a mi tlawm a mi tam tam, ei population-in a zo am a zo naw am, sawrkar chun thil tam kha a ngaisak hrim hrim a nih. Lekhabu kha tam tak, hril tham tak el kha lo nei ta inla, a sang tel amani kha maw. Kha khan chu ei ṭawng kha mi'n an mi hlutsak naw, pui naw thei naw ding a nih. Kha an mi hlutsakpuina khan chu ei ṭawng kha hung dam zing tang a ta, ei literature khawm kha hma hung sawn, a hung inṭhang lien pei el ding a nih ti kha a nih. Ka zuk hril nuom tak chu. Chu bak chu, politics tieng hai lem chun eini hai chu ngaidan hang thaw thei khawm ei ni naw a. Inthuruolna hi a poimaw a. Hnamin hma sawn ding chun hnama khan ei hmina inthuruol kha a ngai a. Chun ei renga Mizo hnathlak ei inti el a. Zo hnathlak hai ti hi Manipur-a buoina inthawkin a hung lar ṭan thar nawk a. Tun Manipur-a khawm buoina leiin inpumkhatna a hung um deu deu an ta a. Zo hnathlak ti kha ei ni el ta a. Hmar Inpui khawma Zo hnathlak kha ei hmin tawp tia thu a puong an ta a. Chuleiin chun kha Zo hnathlak kha ei zuk ni leiin ei rengin Mizo ṭawng ei hmang vawng ding tina khawm a ni naw a. Ei ṭawng kha chu a um zing a na. Ei ṭawng kha chu ei ṭawng ni zing a ta. Ei thei ang tawkin sukhring tum ei ta, sukhmasawn tum ei ta. Tun sawrkar lem chun, sawrkar ti inla, khawvel pumpui ṭawng suituhai lem chun, khawvela hin kum tinin ṭawng tam tak panga sawm hai vel hi an hmang zie an ti a. Chu dungzui chun kha ṭawng inhmang dinghai kha endangered language an ti a. A hmangtu 10,000 neka tlawm an ni ta chun endangered category khan an hung a nih. Kha kha university hai hin thei tawpa vawng him ding an ti a, tu khawm hin kei khawm. Faihriem ṭawng, Saihriem an ti a. Kha kha Central Institute of Indian Languages hai through in project kan thaw lai mek a nih, kan la final naw a. A tam lem chu kan thaw zo ta. Khang bawk khan Ṭhiek ṭawng khawm ni raw se. Biete ṭawng, Hrangkhawl ṭawng khawm ni raw se. A hmangtu khan tam am an tlawm am, a thi ding a ni khan chu, vawng himna ding khan, hieng ang ṭawng hi a lo um a nih tia mi an hrietna ding khan, a um ding a nih ti kha ṭawng sui mihai le khawvel sawrkarin an invoi dan a ni hrim hrim a nih. Chuleiin chun ei ṭawng kha chu um zing a ta, ei hmang tam, ei hmang naw tam, a hnunga a hmang ei hung tlawm deu deu a, a thi hun khawm a lo um khawm a ni el thei. Ana chu lo thi sien la khawm lekhabuhai lo nei a, a ṭawng fe dan a thluk hieng hi a na, a grammar hieng hi a na, a thu um dan a nih ti kha lekhabu a lo um khan chu, kha kha a um a nih ti kha khawvel hrieta, university tin tang khawm ni sien la, a ngai insang le hnam dang khawm ni sien, hi ang ṭawng hi a lo um a, hieng hi a fe dan a lo ni hi, ti an hriet theina ding khan a. Chuleiin chun khang ang kha an hriet theina ding khan dan fel tak kha a ngai lei khan grammar ti hai kha lo um a. Chu khanga khawm khan ei sui burip ta lo a, ei sui chipchier ta lo phat khan chu mihai ta dinga hriet khawm kha a hung intakna kawng khawm a um ding a nih. Chuleiin chun eini chau ni lovin mihai khawm an hriet thei dan ding kawnga grammar dan hai khawm kha ṭhangthar peiin in hung siem suok thar hai khawm hung ṭul a ta. Thuziek, nakie khan thuziek le hla tienga hmalakna nei ding khan infuina thu ei hei hril a. Khal chau kha hun tawk nawh. Ṭawnga khawm hin, ei ṭawng kha kum iengzam ei la hmang ding, kum 100, 200 khawvela la um chun, chu hnung tienga chun iengtin am um ding ti kha khawm a hril thei um der nawh. Ei nauhai chun ei thu le hla khawm ni lovin, bazar ṭawng amanih, sikul ṭawng amanih kha an mi la hmang pek ding a nih. Khang a ni pha khan chu ei ṭawng kha khawlam a um ta ding, tu hmangtu ni ta ding ti kha inzawng khawm a ngai el ta ding a nih. Kha kha ei thu ei hla ding khawm a ni naw a. Khanga khan lekhabu, lekha zieka ei lo nei hai, thu roa ei lo inzieka lo um a ni khan chu, ro a lo nina kha um lei khan, thu ro dam kha ei lo ti a. Thu ro le hla ro kha ei nei ding a na, kha kawnga khan ṭhangthar peihai khawma hmalakna nasa tak ei nei a poimaw a nih ti kha ei hril nuom a. Chu baka, nakie khan inthuruolna kan hril zo a, politics thua khawm ni sien la, kohran thua khawm ni sien la, inthuruolna, inremna a um naw chun, Pathien thu taka hril lem chun inremna ei ti awm khu hi, inremna le muongna ti khan a hrilfie thei chau a nih. Chu inremna le muongna khawm chu, eini'n inremna le muongna ei ti kha chu, iemani buoina lo um a, kha taka insiemrem nawkna ti ang chau mei mei khan ei ngai a, kha kha ni der lo a nih. A umzie inthuk lem chu, mi po po ta dinga, annawleh mimal khawm ni sien la, a ta dinga thil ṭha tak, a ṭha tawp khawk ditsakna le a chang ngei dinga a va siemna kha a nih. Ditsakna ei tang ti tak chu. Chu lei tak chun, Inthuruolna hi a poimaw a. Inthuruolna kha inremna um nawna hmuna khan chu um thei naw nih. A hnam thu khawm ni sien, ṭawng thu khawm ni sien la hi hi, lukhumte um ding a um naw ding ti ringawta insel buoi khan chu inthuruol naw ku kha a zuk inṭan a ni la. A nuom pawlhai khan nuom an ta, nuom naw pawl khan nuom naw an ta khang khan inṭha en ang khan um a ta. Kha kha ni lo ding a na. Inrem takin ei thawna tieng tieng khan inthuruola ei um chun politics khawm ni raw se, hnam thu khawm ni raw se, ṭawng thu khawm ni raw se, iengkim hi a hung fel ding a nih ti hi ṭhangthar kuoma ka thucha nuom tak chu a nih e. Kohrana khawm hin inpumkhatna a poimawna pakhat chu, tun 1957 hma khan chu Hmar lai hin kohran pakhat chau ei lo fe a. Amiruokchu kha hnunga khan politics lem an ta, khawtlang thil lem an ta, kohran inṭhe darna kha hung tlung a. Po khawm a san lo ni sien la khawm, kohran dang danghai khan Hmar ṭawng hmangtuhai lo um ni inla khawm, ei la inthuruol thei zing a nih rawngbawlna ding khan. Kha rawngbawlna kha hring taka ei fepui thei zing kha a ni a. Mihai kuoma chanchin ṭha va intlun kha ei Pathienin ei mawphurna dinga a mi phurtir kha a ni a. Khawvel po poa hnam tin lai fe a, inchuktira siem a, baptisma inchangtira, ringtua siem, inchuktira siem kha ei mawphurna a ni a. Chutaka khawm chun kohran dang danghai khawm kha ṭhangtlanga rawngbawlna khawm tuhin platform ieng iemanihai khawm hung um deu deu a. Chuong chau khawm chu ni lovin a kohranhai khawm inbe tlanga iengtin am inpumkhat kha, kohran pakhata luong ding kha thei ta naw sien la khawm, rawngbawl tlangna dam nei thei dan ding kha ei la sui suok thei tho a, chuong khawm chu inpumkhatna chi khat a nih ti kha hre a, ei fepui thei lem chun lawm a um bek bek ding a nih. Chuleiin inthuruolna le inpumkhatna mawl hi ei hnam chun ei hringpui ding a nih ti hi hre zing ei tiu. Le tuta ṭuma Upa Doctor Vanlaltluonga Bapui ei ho hlimpuina chu khang chena khan ei lo suktawp an ta. Vawisun hun ṭha tak ama khawm a mi hei pek leiin lawm ei ti tak zet a. PYF Muolhoi chun hma tieng peia a rawngbawl peina dinghai khawm ditsakna ei hei inhlan a nih. Le inchibai ei ti pu. Aw, ka lawm e.